كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Пенси хьокъехь дукха хаттарш хуьлу, пенси даккхийта мегий, догӀуш доцуш ахча а делла пенси даккхийта мегий, цомгуш вацахь бохуш. Уггар хьалха и пенси дукхахьолехь могуш вац олий, церан шайн законаца, керстанийн законаца могуш ца хиларна, луш ду иза. Амма делахь тахана хьал а, вайн тӀехь лаьтташ долуш долу хьал хӀун хьал ду хьаьжча, тахана уггар хьалха оцу керстанаха вайн тӀехь дина долуш долу хӀума окху масийтта шарахь, цара вайн нахана тӀехь яллайна йолуш йолу къизалла, вайн нахана тӀехь цара дина долуш долу Ӏазап, цара чу мел тоьхна долуш долу дӀовш а, оцу тӀам тӀехь цӀахь хила волуш волу стаг могуш вуй аьлча, и могуш ву ала чӀогӀа тамашийна долуш хьал ду иза. ХӀунда аьлча цхьа билггал цхьа дегӀан меже хьаяьлла, я цхьа дегӀан меже сеца а волуш цомгуш иза вацахь а тахана, валлахӀил-Ӏазим, нерваш метта яхна, психика галъяьккхина, я дегнаш лозуш, оцу тӀема чаккхе бахьана, оцу тӀема цуьнах последствишах хила долуш долу хӀума бахьана долуш тахана дукха нах могуш бац цу хӀуманна тӀехь. Кхин хӀумма а ца хилча, тахана шайн кхин хӀума вай ца дийчи, тахана шариӀатам царна дукха гена ду иза шарӀ дийчи. Шайн законаца, и керста нах, шайн законаца тахана вайн нахана шаьш дина долуш долу зе меттахӀотто дезаш дара уьш. Цхьамма ала тарло цара компенсаци делира. Цара елла йолуш йолу 3-4 сом ма нехан тхов ца хийцабаллора шайн цӀенош тӀехь болуш болу. Тахана шайн керста нах, шайн кафирш, царна ца хууш цхьа хӀума ма хиллехь, церан корта лазабаьлчи а, царна цхьа кхидолуш долу цхьа кӀеззиг хӀума хилчи а, шаьш бахьана долуш, шайн правительство, шайн тӀагӀут бахьана долуш оцу шайн нахана цхьа зе хилча, царна миллионашкахь ахчанаш латто цара, цунна масийтта шерашкахь леченеш йойту цара оцу стагана. А тахана бусулба нах хӀу, тахана бусулбанех цӀий а, бусулбанеха хьакъ а цхьа а мах боцуш хеташ ду тахана нахана. Оцу тӀагӀуташа дууш ду тахана бусулбанеха хьакъ. ТӀаккха иза ду, кхин хӀумма а ца хилча, цара вайн тӀехь лелийна долуш долчу хӀуманна вай хьакъ ду цаьргахь. ВаллахӀил-Ӏазим, дукха вуьшта ма вайна цаьргара хьаяккха, церан даьхний, церан цӀий а хьанал долуш нах бу и керста нах. Церан шайн законаца а цара вайна хьадала дезаш хьакъ ду и вайна тахана а цара хьаделла а доцуш. Тахана а вайна хьаделла а доцуш, меллано а тахана а вайна дӀа а кхоьхьуш, вай хьакъ дӀа а дууш Ӏаш бу уьш. Муьлха хьакъ ду иза аьлча, нефть хилойла иза, кхидолуш долу хӀума хилойла иза, тахана хӀора а Нохчийчохь волуш волу бусулба стеган хӀоран хьакъ ду иза. Природный ресурса иза массо а общий бусулбанеха хьакъ ду иза, цу юкъара догӀуш ду иза. ТӀаккха цхьаволчунна хеталло иза, и нефта хӀун хуьлу моьтту шуна аьлла. Тахана шуна хаьий масане пачхьалкхаш ю оцу нефта тӀехь Ӏаш. Цу цхьайолу мехкашкахь нах болх беш боцуша, хӀунда аьлча болх бан церан хьаштло йоцуша, оцу нефтаха хуьлуш долу ахчанна, цуьнах хуьлуш йолу доходана шайн хьаштло яц я белхаш бан хӀума дан. Оцу цхьана нефта тӀехь Ӏаш бу шуна. Тахана нефта хӀунда цара духкуш ду иза, амма вайниг хьадаьккхина дӀакхоьхьуш ду иза. Масалан, цхьа 10 рублей нефт дӀахьо, 1 рубль хьала хӀоккхий, и хьадеана долуш долу рубль дууш а оцу бухалахь верг ву. КхидӀа уже и долуш дац, бусулбанийн хьакъ дууш Ӏаш ю и хӀуманаш. Цундела бусулба нах тахана хӀун дан деза, субханаллахӀ, бусулба стагга шен кертахь, я цхьана подвал чу ваьлла, цхьа тоьла яьккхина оцу чу ваьлла, сом даккхуьйтуш вац, хьа а богӀий, ахь цхьа хӀума дӀахӀоттийна, ялале хьо цхьана болх бан дӀахӀоьттина валале, хӀоккхул налог яла еза, хӀоккхахь хӀара а дан деза хьуна бохуша, бусулбанеха лаг Ӏаьвдина, бусулба наха шайн хирг хьа а дина, тахана Ӏаш хилча, кхин мича агӀор даккха деза бусулба нах цаьргара ахча хьа? И вай хьакъ ду цара хьа ца луш дерг, и вай хьакъ цара хьа ца дела, хьа ца ло дела, ахча делла, хӀуъа делла а шена даккхийта йиш ю тахана стеган. Цхьа шеко йоцуша тахана оцу хӀуманна тӀехь ву, со, масалан, иза цаьргара хьадаккхара цхьа а хӀума дац аьлла хеташ. Вай хьакъ цаьргахь ду аьлла, дог теш ду, и вайгара цаьргара вай хьакъ хьадаккхалуш ца хилча, и санна йолуш йолчу меттахьа, царна цхьа жима мах дӀа а белла, хьайн кхидӀа догӀуш долуш долу хьакъ цаьргара хьаэца. Тахана нехан дан хӀума дац, наха цхьа а агӀо йитина яц тахана мискачу нахана сом даккха, кхидерг дан, тӀаккха цхьа пенси даьккхина, пособи даьккхина, цхьана сом ца дича, вуьзна волуш волу стага, меца волуш волу, къен волуш волу стаг хьал ца хаьа. Тахана шайн киснахь шорта ахча а хилча, шаьш хьохкуш дика машен а хилча, шаьш дика чохь Ӏаш а хилча, хӀоранна а ша верг а иштта ву моьтту. Болх хаа бу олу, болх бан беза ара а ваьлла. Мичахь бан беза цо болх, масалан, ца хилча? Я и болх бан вуьтуш ца хилча, шен хьанал межарг баккха стаг дӀахӀоьттича, цуьнан лаг Ӏовде, цо доккхуш долчун тӀера ах процент шуна вахьийла езаш хилча, мичахь бан беза цо? Мичара да деза цуьнан иза? Шеко яц, рицкъ луш верг АллахӀ ву. АллахӀ субхьанаху ва таӀала бахьанаш леладе аьлла адамига. Рицкъ луш верг АллахӀ ву аьлла, Ӏад Ӏаш хилла, ша верг Ӏад хӀунда ца Ӏа тӀаккха? ХӀора а шен-шен чохь Ӏан везара болх ца беш, рицкъ АллахӀа луш хилча, бахьана дан оьшуш дац аьлла хеташ хилча. АллахӀо бахьанаш дина хӀора хӀуманна, хьанал долуш долу бахьана де аьлла. Цундела и пенси даккхийтара, иза кхин дан хӀума дац, иза иштта ца даккхийтича, тӀаккха могуш волчунна ма цхьа а хӀума дац, иза и иштта цхьа цамгар йолуш, иза валахь муьлхха йолуш йолу. Цундела тахана вай цамгарша, тахана вайгахь долуш долу хьал, тахана вайгахь йолуш йолу гӀелалла а, и керстанах бахьана долуш, и гӀазкхийн бахьана долуша хилла ю бусулба нах. Цундела бусулбачу нахана цаьргара шайга даккхалучу кепара, шайга даккхалучу агӀора цаьргара даьхни хьадаккха, шайн хьакъ а бусулба наха, шайн хьакъ юхадерзо йиш йолуш бу. والله تعالى أعلم.